Allapalaartissiaannguaq amigaateqarama nassaarumaarpugut sumiiffinerput. Ukioqqortusigaluarluni. Kalaallisuuliussagaanni. Suliassaqartuaannarpoq. Imittoqartarpoq inuusuttunnguit. Soorlu atuarfimmi. Naammassissagama atuarninni GU-mi. Kalaallisuukka eqqumiipput iluarsaatilaarsinnaavigit allilaarlugit. Tassa aajuku alersissat. 1953-imi katikkami meeqqiulerlunilu ikiortissarsiorluni kalaallisuuliornermik ilinnialissalluni aalajangerpoq. Ima eqqarsarpunga ikiortissaqanngilanga imminut kisimiikkama. Taamaasilluni tassa ilinniarfigivakka tamakkua kursussertitsisarput pikkorissut. Sisimiuni kalaallisuuliornermik ilinniarfik iluarigaluarlugu illoqarfinni allani aamma taamaattoqalernissaa kissaatiginartippaa. Tamaani taamatut kursusserfimmi peqartuugaluaruni soorlu assorujussuaq kursusserfigalugu pitsaasagaluarpoq. Aamma ilinniartariaqaraluarpaa illoqarfinni sumiluunniit suliassaqartitsinermut tunngatillugu immaqa pisariaqarsoraara ilinniarfeqarnissaa. Pikkorissoqarmat qaqutigoortumik massakkut pikkorissoqaleraangat tamakkulerinissaq. Timmialioraangama kusanartaqigamik toreerlutik. Ilinniarfigissimasani ataqqivai. Ataqqisarpakka, aamma massakkut ataqqivakka tamakkua kursussertitsisartut. Kalaallit mersugaataanni assorsuaq pissarsiffiginikuuakka.